Ӕмӕ ма иу намысы боны тыххӕй абон 74 азы размӕ Мӕскуыйы Сырх фӕзыл сарӕзтой ӕфсӕддон парад. Разамынд ын лӕвӕрдта Константин Рокоссовский. Дӕс сахатыл ӕм Кремлы дуӕрттӕй иуыл рахызт Советон Цӕдисы маршал Георгий Жуков. Йӕ арфӕйы раныхасы фӕстӕ Сырх фӕзыл азӕлыд Советон Цӕдисы гимн ӕмӕ райдыдта парад йӕхӕдӕг. Архайдтой дзы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тохы быдырты йе хсардзинад чи вдыста, уыцы гӕрзифтонг тыхты дӕлхайӕдтӕ, ӕфсӕддон академиты ӕмӕ училищӕты ахуырдзаутӕ, Мӕскуыйы гарнизоны салдӕттӕ. Парады рӕнхъыты ма уӕлдай кадджын бынат бацахстой Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ, Намысы орденты кавалертӕ, номдзыд рӕстдзӕвинтӕ, стӕй бирӕ хӕрзиуджыты аккаг чи ссис, уыцы фсӕддонтӕ. Уыдысты ма дзы фистӕг ӕфсӕдтӕ, танкисттӕ, тӕхджытӕ, сапертӕ, бастдзинады кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕр дӕлхайӕдты службӕгӕнджытӕ. Сӕ сӕрмӕ зындысты 36 тырысайы, амыдтой, уӕлдай тынг чи фесгуыхт хӕсты быдыры, уыцы ӕфсӕдты бӕрц. Берлинӕй сӕрмагондӕй ӕрбаластой, Рейхстаджы сӕрмӕ кӕй ныссагътой, уыцы тырыса дӕр. Парады ма фенӕн уыдис немыцаг тырысатӕ, уыдысты дыууӕсӕдӕйы бӕрц. Фӕлӕ сӕ Советон Цӕдисы салдӕттӕ хӕрдмӕ даргӕ дӕр не скодтой. Уый нӕ, фӕлӕ сӕ ӕгады калдӕй мавзолейы бынмӕ цӕндӕй баппӕрстой.